Í fornöld var það mjög tíðkað á Suðurnesjum að fara út í geirfuglasker til að sækja þangað bæði fugl og egg. Einu sinni sem oftar fór skip eitt út í geirfuglasker og kyrði þá sjóinn fljótt, svo að þeir urðu að fara burtu fyrr en þeir hefðu viljað. Komust eggjatökumennirnir með illan leik upp í skipið, allir nema einn Melabergsmaður. Nú leið og beið þangað til sumarið eftir. Þá fóru nesjamenn á skipi út í geirfuglasker eins og þeir voru vanir. Þegar eggjatökumennirnir komu upp í skerið urðu þeir hissa, þegar þeir sáu þar mann á gangi, þar sem þeir áttu sér hér engra manna von. Maðurinn gekk til þeirra og þekkti þeir þar manninn sem eftir hafði orðið sumarið áður í skerinu. Seint sumarið, þegar messað var á Hvalsnesi, var sá atburður sem alla kynjaði á. Við kirkjuna var fjöldi fólks og þar á meðal maðurinn. En þegar fólkið kom út úr kirkjunni stóð uppbúin vagga við kirkjudyrnar og lá ungbarn í vöggunni. Nú kemur prestur út úr kirkjunni. Sér hann vögguna og barnið. Spyr hann þá hvort nokkur víti deili á vöggunni og barninu eða hver með það hafi komið, eða hvort nokkur vilji að hann skýri barnið. En enginn víst vita neitt þetta og enginn þóttist hirða að hann skýrði barnið. En af því presti þótti allur atburður með Melabergsmanninn kynlegur spurði hann ítarlegur allt þetta en aðra. En maðurinn brást þurrlega við og sagðist ekkert vita vögguna né barnið, enda skipti hann sér öldungis ekkert hvorugt. En í því bíli sem maðurinn sagði þetta, stóð þar kvenmaður hjá þeim, fríðsýnum og fenguleg en æðisvífmikil. Hún þreif ábreiðuna af vöggunni, snaraði henni inn í kirkjuna og segir: Ekki skal kirkjan kjálta. Síðan víkur hún sér að Melabergsmanninum og segir við hann mjög reiðilega: En þú skalt verða að hínu versta illkveði í sjó. Greip hún þá vögguna með barninu og hvarf með allt saman og sást ekki síðan.